guys. Masa penpen in, tuni nikho hun pha eipeu i Pau Pathen chungin kipa thu kasei jin. Ateng le YouTube channel langa eingailu a, ei support ho jouse jong, nangho chungin jong kipa thu avelin kasei kit in. Ateng le tuni hun a hi Gollhang Khaiminthang Lhungdim ISL player khat, ama in aumna mun langa kona hiche keiho Langthlang A2, Post 3 langa um ho jong, amun mun dang dang in chu kithopi lele nan tin. Hijongle, chulai tuni hun a hi aman, chulai A2 Post 3 a pang ho angailutna eivetsah jal uvin, aman mun chom a, ahilou le mun dang a um jongle, chulai mun a kipana jal a neh ding, ahilou le asum a eihung thot uvin, hiche a chu keiho kapoimo mo ding hitia chu kamimal tin cheh uva kakilah uvin, hiche chu tuhin kaneh uvin, hiche chun athil hung kakichoh ho, ateng le adang dang ho chu hung vetsah inge katin, ateng le tunia hiche channel jong hi, ama hin amu lou lai maithei ahin, hijeh chun aman ana mu theina dingin, ave hon like eina bolpeh un lang, share, ateng le subscribe bol nailou hon eibolpeh utin, ama koma alhun theina dingin share chu ana bol jing ute ti chu achaina dinga kaga sei hen lang. Ateng le kaneh ho jouse hi ama jal ahi jeh chun, ama jong Pathen in phatthei boh intin, adang dang ho jong kaloi kapai ho jong hi kipa thu sei nom ngen chang ahiuve. Ahinla, kipa thu sei dan hi athem lou ngen chang kakisuto uvin. Camera maiya, camera hung kibol teng hile, mi khenkhat khat hi kipa thu sei thei jong kium ji lou hijeh a chu. Hijong ipi chu ti jongle abon chakei a hi, koma um jouse hin kipa thu sei thei hih jongle vang, nanga kona neh le chah ahilou le don ding ti ho hi poimo dungjuiya kagilkel teng ule, neh ding neocha cha tia hi nangin neihin thopi jal uva hi, nang jal ahi ti chu nakoma kipa thu kaseina hihen lang, sanga hoi jo le pha jon Pathen in malsom intin, nangho nakichepna mun ahilou le nachena vana hoa Pathen in umpi jing tahen ti chu achaina kaga sei hen o. Hello. Gollhang Khaiminthang ama jal a bunker mun a jong samthao ho kichoh jeng u hi. Aga pate mo, hoi, hoi. Acha, jol pai jeng e, ha kati, lampi pi me. Lampi pi me. Ya hi. Neh le chah ti le hung lhung thei ahi. Ama chunga avel vel a kipa thu kisei e. Pass ka pass. Sei sei jeng e ma chu. Mandal pu dol ngai lou pu chu. Nang ka pan dei la. Kei vang chu ka kipah e, kipah um e ti tailou chu na. Sei di dang ka he behseh pon. Dang ho ka loi dang ho chu ga dong su kei u, aban ban a. Kipah um e ti chu hi jeng e. Kipah um e, kipah um e, Gollhang pu chun amin chu Khaiminthang ahi na. Khaiminthang Lhungdim ahi a. Ti chu, iti nang panga kipa thu ga sei, thei ga sei o. Amen. Ka bang ning cho piu. Tua ka umna sung la lou a dinga hi, ama hi alen pen ahi. Nang ga sei kiti le. Kipa thu ga sei o khat pa koma chu. Teng thot pa Gollhang, Khaiminthang Lhungdim, ama chunga chu. Bro, brother Khaiminthang Lhungdim, big fan. Ahung lhung ding na hinkho. Pan dei la. Kei vang chu ka kipah e, kipah um e ti tailou chu na. Sei di dang ka he behseh pon. Dang ho ka loi dang ho chu Ga dong su ke yo, aban bana. Kipa um e ti chu hi jeng e. Kipa um e, kipa um e, Gollhangpu chun amin chu Khaiminthang ahi na. Khaiminthang Lhungdim ahi a. Ti chu, iti nang panga kipa thu ga sei thei, ga sei yo. Ame, tabang ning to piu. Tua ka umna sung la a lou a dinga hi, ama hi alen pen ahi. Tuni, brother Khaiminthang in thot chu chu na. Brother Khaiminthang ISL player, na chunga kipa thu kahin phong uvin, ajeh chu ka duty post sung uva neh ding ho nangma jal a kanei thei u hi kipa um lheh in. Maban a jong nangin pan nasatah in lahpeh kit in lang, chu sanga tamjo cheh, atui jo cheh chohna ding thot kit u. Tuchung na thilbol hi ahoi lheh in, hijeh a chu keiho umna post sunga commander pan jong kipa thu sei nom e, ama phat ga pe. Kei ka sei nom e. Brother Khaiminthang, tabanga thilpha kachung uva nahung bol hi kakipah lheh uve. Hung sei te. Nang sei, nang sei ta ma. Bol tha kit. Ka nuijat ahi, hung nui ta. Serious ta. I'm serious. Brother Khaiminthang, keiho jong tuni hi na chung uva, na chunga kipa thu, kipa. Mi la jong na chung uva. Vai o, nervous, nervous. Kipa thu sei vai chem mo mo e. Tu tari ahin. Ale, tol pai pai tale. Kipa thu gam te te du. Brother Khaiminthang. Sei di kai he. Kipa um lheh jeng e. Tuni a hi chi neh thei hi hoilai kona hung ham tile, Tah chapa, Kuki chapa, Brother Khaiminthang, ISL player, RoundGlass Punjab a kichem. Ama a kona hi sum in thot uva, keiho hi volunteer ho ngailutna jal a neh thei. Chule neh thei jong jat jat adang dang jong kanei nauvin. Aman eicho, aman eihin peh uva kona chu kakichoh u ahin. Keini kahin soh u ahin, adang dang jong um nalai in. Kakipah lheh jeng uve. Keiho hi sun le jan a duty po kahiuvin. Ama hin hitabang chu ngailutna jal a chu, keiho ngailutna jal a chu hi eipeh u ahin. Hijeh a chu ama chunga kipa thu kahin sei uvin. Na maban lam ma jong Pathen in ma napui jing hen lang phatthei naboh jing hen ti chu keiho langa kona kipa thu sei tagom a kahin taopi nau ahitai e, kakipah uve. Kipa um e, Brother Khaiminthang. Best of luck for a future. Yeah. Football star of everything. Pada ta na. Thank you very much. Woo, live bol ta, one, two, three. Bye.